Sanibonani molweni ndiyanamkela esaseTV-ni ngesiXhosa. UPhetheni kuzamile ke ukuchecka nonjengaye into yoba le nto ithethwa apha inyani na. Hayi onjengaye khange uzamile uthethe amza. Phetheni until amshiya apho sebona ukuba iyinyani yonke le nto. UVusi ushiyeke bagxotha ke abantu bakulona mfundo bemkakhe. So uJangase yena ufikelwe nguJabu efika emfihlele something apha ngemva kanti umphathele into yemoto atheke sistata semoto. Uvuma ubuzile ke uba uyazi njani na into ye-VN number yam. Wabe sesitsho ke omnye uba wayibona ngalamini wayezama ukumlungisela imoto ngokuba besesikolweni noSibongile. Wabe sebuza ke noSibongile ke uba hamba njani na ngento after into yakwaDlamini wabe sesitsho ke nomba hayi uright yonke into iright ngoSibongile. So uJabu ke guys akathenganga moto for utata uVuma njengoba mina bendithe uJabu uthenge imoto enze imistake. So uNomfundo yena uphumile ke ubhaqiwe usesibhedlele. Apho ke alele khona evuke sebuza ke ifamily yakhe into yoba ixelelwe na kanye nabaphathi bakhe emsebenzini bazisiwe into yoba uphi njengangoku naye ke bengazazi noba usesibhedlele noba kwenzekani. So uPhetheni yena kwakhe usekamereni nonjengayo uzama ukuthetha ke naye uzama ucacisa yonke le nto kaThemba kuba kaloku khange akazi uchaza phambi kwabantu bakulona mfundo ngelaa xesha. So uthe esazama ukuthetha ke kwaringa ifowuni kanti iripota into yoba uNomfundo ufunyenwe usesibhedlela. Wabe sesitsho ke kuPhetheni xa kwenda kumxelela kuba uPhetheni akathethi uthuli. Watsho ke into yoba uNomfundo kuthiwa ufunyenwe. uPhetheni umbuze nje umbuzo omnye uba uphi. Then uKwenzo yena noVusi bahleli etafuleni ke noWenzeni kuyatyiwa ke abancokola ngale nto katata wabo. UVusi uthe yena ebengazi uba uyisa ngathi ayifihli ixesha elide kangaka le nto. Besekhuza kuKwenzo uba hayi bo ubusazi. Uthe ke uVusi no bendisazi nje uba unomakhwapheni. Kuvele kwafika ke uThemba ke bayiyeka le ncoko. uKwenzo kuzamile ukumamkela ke yena ke sithi makathathe isitya aziphakele noba yintoni ayifunayo kule tafile. Uthe ke uThemba yena uyayazi into yoba bebengayilindelanga le nto ethi kodwa ke kuko konke utata akangomntu ombi. Hayi ke yamphambanisa ke leyo ke uWenzeni yoba athi utata. Qhubeke uThemba esithi ebehlala ekhona for mna enza sure uba yonke into endiyifunayo ndiyayifumana. uWenzeni wathi wow siyakubongela. Sityhuthi isitori sakho uyeva. Bazamile umnqanda ke abafowabo bethi hayi Wenzeni makayeke. Hayi ke uWenzeni uthe ke kuyacaca uba lonke eli xesha utata bebephila impilo ezimbini. Khange abe satya naloo nto bebetyuvele waphakama wabashiya apho. uSibongile yena ulahlekelwe yibhegi yakhe bebehleli nabasebenzi bakwaDlamini ngaselwandle apho bathe phaka abayibona ibhegi caba ithathwe ngamaphara. And ke ngoba imstressa yonke le nto ngoba kaloku uzophinda kanjani eMaritzburg ngoba uthi i-student card sakhe siphaa kulaa bhegi nayo yonke into yakhe ayidingayo ikulaa bhegi akazukwazi uhamba engayifumenanga. uKwenzo ke bethina njengomntu onobuntu ubonakele ke edlala ibhola noThemba. Bathe besazidlalela kumnandi ke wafika unjengaye ethi uThemba makayomkhelela amanzi then wacela ke uKwenzo amenzele ifavor ahambise uThemba esibhedlele ayobona umamakhe. Yena angeke akwazi ngenxa yesimo esiphakathi kwakhe nonkosikazi wakhe. Uyawavuma ke shame uKwenzo khange abe na-problem. uKwenzo kuke wabonakala ke nafika ngaselwandle ethi uvile into kuSibongile uphaya eva ngomkhize. Wabe sezihlalela ke naye ke ncokola ke mbalisela ngento yoba uvile into uNomfundo ufunyenwe. Wabe sebulela kuSibongile sibonga noThixo ngoba enzile inceba yoba afumaneke ke kuNomfundo. Wabe sembalisela ngento yoba ke kukhona uThemba apha ongumfowabo and ke babe bengqinelana ngento ethi ke uThemba akanatyala ngoba ngumntana. So and futhi umbona engumfana onenhliziyo enhle oright nje okhuliswe kakuhle. So akaboni into engathi uzobanikeza ii-problems. So ke baye bancokola kodwa kwincoko yabo ke kude kwafikela ekubeni ke uKwenzo abesemxelela ke uSibongile into yoba uyakhumbuleka. And nendlela abajongana ngayo ke isekhona ke laa ntlantsi mbethunano phakathi kwabo bobabini. Phetheni ke bethuna ubonakele efika ke esibhedlele uphethe apho ke ii-flowers, ii-balloons ke yonke laa nto intle bethuna uphathele uNomfundo.
Nomfundo kuye wabulela ke ethi, yho Zinhle uyazithanda. UPhetheni uthe enye into kaloku i-house manager yam ndingayenzela nantoni na. Wabe esithi ke besesisithi usilahlekele. Nomfundo uthi heyi uba bebengandifumana ngaba bantu bebehamba ngesikhephe esincinci bandizisa apha ngeke kuthethwa enye into ngoku. Uthi uPhetheni azi uba umntu angayintoni na ngaphandle kwakho. Nguwe owandikhulisela ukwenza nowe uthe ehlupha wamnyamezela. In fact usinyamezele sonke Nomfundo. Usoloko ukhona noba siphi nditsho siyehla sinyuka siyathutha siyaphi ukhona. Ndingatsho ndithi ufana nelungu lefemeli. Kahle kahle undandisele ifemeli nam. uNomfundo uthe nguwe kaloku mem owenza uba yonke into ibe lula. Yile nto ke ndinithande nonke. Uvumelene naye ke uPhetheni ethi kona ukusithanda usithandile wasithanda futhi sonke and usekhona Nomfundo. uNomfundo ke uthe kona iminyaka ihambile nexesha lihambile noPhetheni ke bayavumelana ke ngayo le nto. Wabe sesithi ke uPhetheni noThemba ke sekhulile. And uphantse uyalingana nabantakwabo. Hayi ke uNomfundo uzame uvuka ethi angizwa mem. Athi uPhetheni uThemba bendithi mandikwazise usafe ukhona phaa ekhayeni notata wakhe. Yeyi wavele wangathi ulunywa sisisu uNomfundo wangazi noba makathini. Akasazi uba makathini nje kangaphinda abuze nantoni na. And uPhetheni akagungqi uhleli kwindawo eyi-1. So akazazi noba usafe kangakanani kule ndawo ahleli kuyo uNomfundo njengoba uPhetheni ephambi kwakhe emxelela uba wazi kwanto. Asazi ke guys uba uPhetheni uplanani kodwa ke indlela ihendlishe ngayo iyothusa. Let's hope mhlawumbi uzophinda azama aqhubeka wehlisa umoya. Asazi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.